كلشي الناس، كلشي اللي تيتابع القناة ديالي واللي تيبغي يستافد bien sûr من le contenu. كنشكركم على les likes، les commentaires و même temps على l'intérêt ال contenu ديال la chaîne ديالي. donc هاد المرة قررت باش نجيب لكم une autre vidéo très technique، ولكن هاد الفيديو bien sûr il est destiné les personnes اللي في le domaine ديال la construction métallique ولا في les environs ديال هذاك le domaine. الناس مثلا اللي qui souhaitent avoir une idée مثلا على comment par exemple on fait un calcul ديال budgétaire ديال un bac de stockage. Donc toujours في le domaine ديال la construction métallique، كما كتعرفوا la chaudronnerie il est divisé بزاف ديال les équipements. ملي تنقول la chaudronnerie تنهضر tout ce qui est confectionné à base de la tôle. ça n'a rien à voir bien sûr مع la charpente métallique اللي كتكون généralement داخله فيها la partie profilée، IPE، corner، HEA، HEB وداكشي. Par contre la chaudronnerie كتكون principalement c'est des équipements mécano-soudés اللي كيكونوا داخله فيهم en grande partie، en majorité la tôlerie. donc la tôle bien sûr les différentes épaisseurs ديالها، d'accord. donc بالنسبة le sujet ديال اليوم ديال les bacs، donc قررت premièrement غادي نسويفي واحد la procédure. هي شنو هي؟ هي غادي نهضر لكم شوية على la typologie ديال les bacs، انواع ديال les bacs، شوية l'utilisation ديالهم، voilà. نهضر لكم un peu على l'étude ديال les normes، d'accord. وندوزو من بعد un métré rapide plus un calcul de poids estimatif، و bien sûr غادي نديرو le calcul، le chiffrage، ونهضرو شوية على l'offre technique commerciale اللي bien sûr كتكون هي داك le livrable اللي كتعطيه le client ديالك par exemple. bien sûr اليوم قررت باش ناخذ le cas ديال un bac صراحة اللي destiné l'OCP. donc c'est des plans ديال l'OCP ديال الجايزه. bien sûr c'est des plans qui sont riches en informations، d'accord. و bien sûr ال calcul اللي غيدار عليهم راه il est valable pour d'autres utilisations، que ce soit في le gaz، في les cimenteries ولا je sais pas. يعني des bacs qui sont utilisés في d'autres secteurs، راه principe كيبقى le même avec quelques modifications. donc بالنسبة la typologie ديال les bacs اللي خصكم تعرفوا هو premièrement كاين les bacs à toit ouvert، كاين les toits coniques، كاين les bacs à toit plat. هادو généralement تيدارو pour des diamètres صغار. donc بالنسبة لهاد le toit à ouvert ولا le toit plat، ف généralement كاع les cas rencontrés c'est des cas ديال des diamètres صغار. donc تيكونوا des diamètres قل من 6 mètres. c'est normal لان si on الا مشينا كبرنا بزاف le diamètre هذا، بحال دابا le cas ديال هاد le toit plat مثلا، à chaque fois غادي نكبرو on est obligé de في l'étude bien sûr de passer par une structure support ديال le toit، d'accord. d'ailleurs غادي نوريها لكم. donc نكملوا بعدا la typologie. قلنا ouvert، قلنا toit conique. le toit conique هو le toit كيكون bien sûr avec une pente ديال par exemple 10% par exemple ولا 5%. toit plat، donc ce qui fait il n'y a pas d'inclinaison في le toit، تيكون renforcé par des goussets هذا à l'intérieur. وكاين bien sûr tank à toit bombé، هذا plus utilisé bien sûr في l'OCP. وكاين هذا à écran flottant، هذا كيتستعمل فقط في les sociétés pétrolières و surtout pour l'application ديالو. هذا تيدار généralement pour l'essence parce que l'essence elle est volatile والكيروزين حتى هو la même chose. هاد les deux produits تيكونوا volatiles، ce qui fait كيدار هاد le toit. وهذا و généralement هاد الفوق تيكون en aluminium pour réfléchir les ultraviolets وهذا les rayons solaires. هذا حتى هو هذا juste donc toit couvert، toit ouvert plutôt à écran flottant. هذا تيتستعمل حتى هو pour الكيروزين و pour l'essence. donc généralement هاد les deux cas تيدارو généralement في les activités pétrolières. هذا تلقاوه généralement تيتستعمل في l'OCP وفي d'autres applications. خلاص هادو راه تيتستعملوا partout. donc غادي نعطيكم un petit détail. donc un bac de stockage il est composé de quoi؟ il est composé bien sûr par donc le toit كما قلنا، l'échelle اللي هما les véroles، bien sûr tôle de fond اللي هو هنا تيسمو ال bottom، tôle de fond، et bien sûr les piquages. ça veut dire كنهضر على les piquages، ça veut dire les piquages de soutirage ولا d'alimentation. و avec les trous d'homme, ça sert pour les visites, le personnel, voilà. و l'escalier بحال هاد le cas كنشوفو هنايا, vu que le diamètre كبير كيكونوا هاد les échelles كيتسمى les escaliers hélicoïdales هادو. و bien sûr هنا الفوق كتكون ضروري une plateforme périphérique باش الناس كتطلع الفوق تت inspecter وكتشوف les piquages هذا. Donc نسيت ما قلت لكم انه هاد les bacs اللي كنهضر عليهم كلهم c'est des bacs اللي كي communiquer و le produit ديالهم من الداخل ديالهم كي communiquer avec l'air ambiant à travers واحد les ventes كنسميو les ventes. شنو هو؟ واحد le coude اللي كتكون فيه الشبكه باش ما تدخلش la poussière. Donc ça veut dire كي communiquer يعني le changement ديال le volume à l'intérieur ديال le bac, يعني هذاك le produit كي communiquer à l'extérieur. D'ailleurs غادي نجي لكم نهضر لكم شي شويه على هذا على la norme, d'accord? Donc هذا كيما شفنا هذا l'écran flottant هذا راه normalement c'est très spécifique ما نهضرش عليه. هاد le toit flottant شنو هو؟ كيكون واحد la structure mécano-soudée عندها واحد des joints في الجنب. Le rôle ديالها شنو هو؟ هو انها كتمشي وكتجي مع le niveau ديال le produit. والدور ديالها bien sûr هو انها كت protéger le toit ديال هذاك le produit اللي كاين في ال bac. D'ailleurs هنايا كنشوفوا هاد le type ديال هاد le bac هذا تا هو ما غاديش نهضروا عليه ولكن هذا c'est la même chose, écran flottant. وهنايا هاد les conduites اللي كتشوفوا, c'est juste pour récupérer الماء اللي تيطيح à l'intérieur, donc كدار l'évacuation vers l'extérieur. ما غاديش نهضروا عليه بزاف. هذا c'est la même chose هنايا juste le toit كاين هنايا, il est protégé par هاد les panneaux en aluminium قلنا pour réfléchir l'énergie solaire ولا les rayons ultraviolets, les UV, d'accord? غادي نمشيو notre, voilà, بحال هذا la même chose. هذا غادي نشوفو juste la vue ديالو, elle est intéressante. علاش؟ باش نوريكم d'autres équipements بحال هاد le cas ديال هاد ال bac. Bien sûr هاد le bac, ça se voit, c'est un bac pétrolier. علاش؟ لان كنشوفو هاد la conduite en rouge, c'est une conduite كتسمى courant d'arrosage. الدور ديالها, il est lié par des pompes, par un circuit d'incendie اللي كيكون فيه des pompes électriques وهذا donc كيتسمى le réseau d'incendie. هذا تا هو يمكن خصنا نخصصو ليه فيديو اخر, mais باختصار هاد le circuit تيكون un circuit fermé اللي كيكون alimenté في ال soutirage ديالو مع un bac مع واحد ال bassin ديال الماء اللي كيكون toujours alimenté بالماء. En cas de problème d'incendie ولا هذا ولا détection de gaz, la pompe automatiquement كتخدم باش كتدفع le circuit الماء bien sûr في le circuit interne. وهنا كاينين des buses وداكشي اللي كيرشوا الماء على هاد le bac الله يستر en cas de problème. Donc on va pas tarder بزاف على هادشي. وغادي هنا c'est un exemple الله يستر ديال un bac détérioré. Donc voilà, هنا غنمشيو نهضروا شويه على la norme هنايا على la norme, d'accord? Donc هنايا هاد les bacs اللي قلنا كي communiquer و مع l'air ambiant, c'est des bacs qui sont issus ولا bien c'est des bacs qui sont régis par la norme API 650. هاد la norme API 650 فالناس اللي بغاو اللي تيديروا les études وداكشي هما اللي qui sont concernés بها. غير هو الناس اللي كيبغيو يديروا ال calcul ديال les bacs ne sont pas obligés d'avoir هاد يعني ما يكونوش عارفين ولا حافظين هاد l'API 650. Ils peuvent avoir une idée ولكن le calcul ما غيأثرش على انهم عارفين بال détail ولا ما عارفينش عارفين plus de détails ولا moins de détails par rapport l'API 650. هنا نوريكم rapidement la norme. Donc ها هي كما كتشوفوها راه اللي بغيتو راه نخلي لكم le lien ديالها. هنا تيقول لك type de réservoir: les réservoirs sont classés en trois grands groupes selon la pression de fonctionnement ou de la pression interne. Les réservoirs de stockage atmosphérique, voilà, atmosphérique, qui sont utilisés pour une pression de fonctionnement interne, voilà, de moins de 18 kPa, et géré par l'API standard, voilà. D'accord, donc on a dimensionnement d'un stockage هذا, donc on a les hypothèses de calcul. هنايا كيقول لك géométrie du réservoir, c'est le design, conditions de site, conditions de service, choix de matériaux. Donc هنايا بالنسبه choix ديال ال matériaux بالنسبه généralement pour les utilisations spécifiques, que ce soit في l'OCP ولا في الطاقه ولا هذا فكاين بزاف ديال la matière اللي تدار في ال calcul ديال اللي كتستعمل في les bacs اللي كتكون bien sûr issue من ال calcul. بحال مثلا كنلقاو ال SA 516 grade 70 كنلقاو مثلا S 355 par exemple ونقدروا نلقاو مثلا حتى مثلا des bacs اللي مثلا كيتستعملوا pour le cas ديال l'inox en 304 et en 316, d'accord? Donc بالنسبه le choix ديال la matière كيدار bien sûr dans le cadre ديال l'étude, d'accord. هنا les notes calcul, définition, donc calcul des épaisseurs ديال les véroles, calcul des épaisseurs de هذا. هذه c'est la méthodologie ديال l'API 650. Donc calcul l'épaisseur de bordure annulaire, calcul de la charpente du toit. هنا charpente du toit ملي كنهضروا على des bacs qui dépassent les 6 mètres, d'accord. Donc c'est des bacs كبار بالدارجة. Donc vérification au séisme, vérification au vent, calcul des oreilles de levage, calcul des évents ou des soupapes de sécurité. Ce calcul se fait vis-à-vis de dépression et la surpression. هذه c'est très important. علاش؟ لان قلنا ملي كي communiquer مع l'air ambiant, soutirage ديال les pompes من هذاك le bac, ça cause une dépression interne, خاصكم تعرفوها. Donc هذيك la dépression interne, donc ce qui fait خاص ال bac يكون toujours كي communiquer de telle manière انه في le cas ملي كيكون soutirage كي هذا تي كيدخل la quantité manquante في le bac sous forme de l'air, ياك؟ والعكس ملي كيكون ال bac تيعمر خاصو ي pousser هذاك l'air اللي كيكون emprisonné لداخل خاصو ي pousser à l'extérieur. Donc هذه راه c'est très important واحد يعرفها. Calcul du circuit de la mousse et de l'eau des réservoirs. هنا كنهضروا على le circuit d'incendie اللي وريتو لكم قبيله في en vert, circuit en vert. Calcul de la cuvette de la rétention. هاد ال calcul de cuvette de rétention généralement كدار في les bacs ديال l'OCP. كتكون واحد la cuve اللي كدار هنايا au niveau ديال ال fond bombé اللي كت récupérer تراب والزبل وكت protéger bien sûr les pompes de soutirage, لان pompes de soutirage bien sûr كيداروا في هاد le niveau bas. مثلا كتلقى واحد 20 ولا 30 centimes par rapport هذا le fond تيكون légèrement incliné, ياك؟ Parfois كيكون incliné في هاد le sens plus هاد le sens. Donc ملي كيدار le soutirage ديال les pompes, هذيك les pompes خصهمش يوصل لهم التراب والزبال والماء اللي كيكون هنايا, surtout pour l'utilisation pétrolière, d'accord. هنا كنشوفو caractéristiques géométriques. هنا c'est un exemple. هنا la forme, هنا تنقولوا le toit, il est hémisphérique. هنايا بلي انا تنهضر على des diamètres كبار, la hauteur 10 mètres, diamètre 41 mètres. Donc la densité de calcul ها هي, température ها هي, و la matière ها هي S 355 JR. هذه c'est équivalent E36. Donc c'est une matière اللي légèrement spéciale, c'est pas vraiment spécial. Donc caractéristiques du matériau ها هي, calcul des épaisseurs. Donc غنوريكم غير rapidement, غندوز لكم هادشي. اللي بغاه راه يدخل ليه يقرا مزيان وياخذ une idée على comment ça se fait ال calcul ديال les épaisseurs كيفاش كيداروا. Voilà, ها les formules, كلشي كاين هنايا في هاد الطريقه. La méthodologie, elle est très simple. هادي résumé ديال la norme API 650 اللي بها كن calculer و les bacs de stockage. Calcul de la bordure annulaire. هاد la bordure annulaire راه هي اللي كنهضروا اللي كيعرف كيقولوا الناس في ال chantier, في les chantiers تيقولوا je pense ال marginale. Voilà, هي اللي كيسميوها ال marginale. Calcul de la لان c'est très important هاد ال marginale. هي اللي كدير normalement كدير هاد ال marginale, l'intérêt ديالها هي اللي كتعاون la tôle de fond. هذا هي غنوريكم le plan هادشي كامل. Vérification de la charpente de toit. هنا bien sûr كدير ال calcul في le cas ملي كيكون عندك le bac كبير. Vérification séisme, donc هاي la formule. Voilà. Donc هادشي ما نطولش عليكم. اللي بغى يستافد راه يدخل يقرا مزيان هادشي و analyser. هنايا analyse qualitative des causes probables d'explosion, voilà, des réservoirs. Voilà, donc هادشي ما نطولش فيه بزاف, d'accord. اللي بغى هاد le fichier راه كاين sur internet, donc ما غاديش نطول فيه بزاف, d'accord. Donc غنمشي لكم un plan type ونشرح لكم فيه هادشي pour avoir une idée. هذا c'est un plan détaillé. قبل ما نبداو donc ندوزو les calculs داكشي, donc نهضر لكم شويه على هذا. C'est un exemple ديال plan, c'est un plan de fabrication. Donc هذا c'est un plan اللي صافي دارت l'étude كذا كذا. Voilà, كنهضر انا على un هنا على un bac, d'accord, ديال 9 متر. ها هي 9 mètres de hauteur, d'accord. هنايا tôle de fond. كما كتشوفوا معايا هاد les pièces هادو هاد ال détail ديالهم غنشوفوهم هنايا. C'est des pièces ديال la fixation avec des tiges. Donc هذا un bac اللي ما كي c'est un bac un peu soit نقدروا نقولوا un peu standard, d'accord. Donc غنشرح لكم rapidement هاد les plans. Donc هنا هادي c'est la virole en épaisseur 6. هادي c'est en cornière, elle est cintrée في l'extrémité haute ديال la virole, donc كنسميوها cornière de rive. Bien sûr هادي c'est la structure support ديال le toit, même si هذا le diamètre ديالو, on va vérifier le diamètre ديالو rapidement, c'est un bac de diamètre. Voilà, diamètre.